Cerita-cerita yang saya ceritakan tentang Bas di Maghribi, tentang cerita orang Mesir umur mami, ini adalah cerita populer di tengah masyarakat tentang polis. Terlepas apakah itu positif atau negatif, maka polis punya sejarah panjang dalam dunia ini. Dan hari ini Masya Allah Tabarakallah, saya sedang diberi kesempatan luar biasa untuk menyampaikan tausiah tazkirah di hadapan penuntut-penuntut, di hadapan muslimat muslimin, dan terlebih lagi di hadapan para pengarah-pengarah, ketua polis, timbalan ketua polis. Bagaimanalah agaknya nanti bila saya balik ke Riau, ke Sumatera, Indonesia, orang bertanya, pernah Ustadz bagi tazkirah pada polis? Alhamdulillah pernah di Kuala Lumpur. Bagaimana rasanya? Ngeri-ngeri sedap. InsyaAllah pertemuan kita ini mendatangkan barakah insyaAllah. Menjadi polis adalah kehormatan dan kemuliaan. Mengapa begitu? Berapa banyak orang ingin jadi polis tapi cita-citanya tidak tercapai, tak sampai niat itu. Tapi ada yang disampaikan Allah niatnya, pekerjaannya sekali bekerja, sekali dia beribadah. Ada orang beribadah tapi tak bekerja, membaca yasin, solat duha, solat tahajud, solat tahiyatul masjid, itu adalah ibadah tapi tidak bekerja. Ada orang bekerja tapi tidak beribadah. Itulah dia orang-orang yang bekerja, mencari makan, mencari nafkah, berniaga tapi tak pernah menyebut Allah, tak ada niatnya kerana Allah. Mereka ini bekerja tapi tidak beribadah. Tapi ada orang yang satu langkahnya, satu ayunan tangannya, dia bekerja sekaligus beribadah. Itu adalah polis-polis yang pagi tadi berangkat dari rumah, dia langkahkan kaki, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Maka bekerjanya sekaligus menjadi ibadah. Mudah-mudahan polis-polis kita mendapatkan semua itu, dari pagi tadi berangkat sampai balik malam nanti insyaallah. Kalau tidak begitu niatnya, bagaimana mungkin mereka boleh menangkap penjual dadah yang resikonya terbunuh atau dibunuh? Bagaimana mungkin mereka bekerja pagi, petang, siang dan malam mengawasi masyarakat penjahat, kriminal? Kalaulah niatnya tidak kerana Allah, maka akan hilang, hampa, sia-sia, tak bermakna. Kalau menurut bahasa Al-Quran namanya haba'an mansura. Haba'an mansura, seperti debu yang dihembus angin. Ambil debu, letakkan tapak tangan, hembus kuat-kuat. Begitulah segala perbuatan ini hampa. Kalau hanya berharap kepada gaji saja, kalau hanya berharapkan kepada penghormatan, kemuliaan, maka tak akan mendapatkan apa-apa. Yang pertama sekali ingin mewujudkan, tajuknya saya simpan, sengaja saya simpan, ingin bawa kembali ke tanah air, akan menjadi kenang-kenangan. Kemana pula dia pergi? Berintegriti. Integriti adalah orang-orang yang bersih, bersih dari riswah, bersih dari makan haram, bersih dari menuruti hawa nafsu. Maka itu semua balik kepada niat. Makanya kata Imam Abdullah ibn al-Mubarak, rubba amalin saghirin, berapa banyak amal perbuatan yang nampaknya kecil di depan mata, tapi nanti di akhirat dia akan menjadi besar kerana niat, kerana Allah. Berapa banyak pula orang-orang yang nampaknya amalnya besar, amal dia besar, tapi ternyata di hadapan Allah amal itu tak bermakna. Apa sebab? Kerana niat tidak betul. Boleh jadi yang nampaknya di dunia ini yang Ustaz Abdul Somad, yang membagi tazkirah Abdul Somad, yang disebut-sebut sebagai ulama da'i Nusantara Abdul Somad. Manakala tadi pengacara kita membacakan tak kenal maka tak sayang, inilah dia Abdul Somad, daripada Al-Azhar, daripada Maghribi, daripada Sudan PhD, baru pula mendapat profesor. Saya rasa terbang di awan. Berapa banyak yang nampaknya besar di dunia, tapi sebenarnya tidak ada apa-apa di hadapan Allah kerana niat tak betul, kerana dirosakkan oleh riya, oleh sum'ah.
Maka tuan-puan muslimin muslimat, selain berdoa dapat anak soleh, selain berdoa mati husnul khatimah, doakan juga supaya hati Ustaz Abdul Somad bersih daripada riya, sum'ah dan merasa diri lebih daripada orang lain. Amin. Begitu juga dengan pekerjaan ini, kalau niatnya karena Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah dari mula bekerja sampai malam balik, sampai pencen, sampai tidak lagi bekerja, maka itu semua akan bernilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita mesti bagi, ini adalah ibadah, ini bukan ibadah. Ini bukan ibadah. Bekerja berangkat dari pagi sampai petang sampai malam itu bukan ibadah, tapi Allah bagi dia nilai ibadah. Makanya dalam surah Al-Kahfi ayat 110 juzuk 15-16, surah Al-Kahfi itu dibagi dua, sebelahnya 15, setengahnya 16. Kita baca malam Jumat. Man qara'a surat Al-Kahfi lailatal Jum'ah yaumal Jum'ah, sesiapa sahaja yang membaca surah Al-Kahfi hari Jumat, petang Jumat, pagi Jumat, siang Jumat, adha'alahu min nur, Allah berikan dia cahaya pencerahan, ma bainal jumu'ataini, hingga Jumat yang akan datang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita istiqamah mengamalkan surah Al-Kahfi ini. Di ayat yang ke-110 ayat yang terakhir, faman kana yarju liqa'a rabbih, sesiapa sahaja yang berharap berjumpa dengan Allah, falyamal amalan salihah, hendaklah dia beramal saleh, wala yusyrik biibadati rabbih ahada, dan tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita bawa cuma dua saja, amal dan ibadah. Jadi ada ibadah, ada amal. Jangan sampai campur adukkan, jangan sampai pula kita tersilap. Silap kita memahami ini, maka salah kita berbuat dan salah kita beramal. Maka banyaklah orang dia sangka yang namanya beramal ibadah itu hanya di Makkah. Manakala umrah di Masjidil Haram dia sedang beribadah, di dalam masjid dia baca Quran dia sedang beribadah, pagi dia salat doa dia sedang beribadah. Padahal semua amal kita ini adalah ibadah. Dengan menyebut nama Allah, makan menjadi ibadah dengan menyebut nama Allah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Masuk ke dalam bilik toilet pun menjadi ibadah manakala disebut nama Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Maka berangkat bekerja menjadi polis, mengamankan negeri, jalan bandaraya, menjauhkan masyarakat dari dadah, dari pembunuhan, dari kriminal, maka itu juga bernilai ibadah. Kalau mati dia dalam kerjanya itu, matinya adalah mati syahid insyaallah. Saudara-saudara kita yang sudah mendahului kita doakan mereka termasuk para syuhada insyaallah. Amin. Satu orang syahid, dua orang syahidan, tiga orang syuhada. Apa makna syuhada? Orang yang disaksikan. Kenapa mereka yang mati itu disebut dengan syuhada? Sebab mereka disaksikan oleh para malaikat. Bukankah kita ini juga dipersaksikan, dipandang, dilihat, ditengok oleh para malaikat? Betul. Tapi hanya malaikat kiraman katibin, hanya malaikat raqib dan atid. Tapi ada malaikat-malaikat yang dilihat, disaksikan, ditonton, dinampakkan oleh para malaikat. Maka mereka itu disebut dengan syuhada. Makna syuhada yang kedua adalah syahid, menyaksikan. Makna syuhada yang pertama disaksikan. Makna syuhada yang kedua menyaksikan. Mengapa orang yang mati syahid itu disebut menyaksikan? Karena sebelum dia mati datang malaikat membuka sayapnya, nampaklah di sayap malaikat itu tempat dia di dalam surga. Nampak tempat dia di dalam surga. Itu makanya orang mati syahid itu tersenyum. Katanya orang mati sakit, kullu nafsin dha'iqatul maut, semua yang mati merasakan sakaratul maut. Kita pun berdoa pagi, petang, siang dan malam, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, ringankan kami sakaratul maut. Kenapa orang yang mati syahid itu tersenyum? Sebab makna syahid adalah menyaksikan. Dia sudah melihat tempat dia di dalam surga. Orang mati syahid sudah melihat tempatnya dalam surga.
Kalau ada polis yang meninggal dunia dalam tugasnya, kerjanya mengamankan negeri dan umat, niatnya karena Allah, matinya mati syahid, maka sebelum dia mati itu dia sudah melihat tempatnya dalam surga. Janji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz Abdul Somad, jangankan melihat tempat dalam surga, melihat tempat parking di Bukit Aman pun salah. Masuk kami tadi, manakala masuk saya pun heran, kenapa tak ada orang menyambut? Rupanya salah pintu. Jangankan tempat di akhirat, jangankan tempat saat sakratul maut, tempat di dunia pun engkau salah, wahai Abdul Somad. Bagaimana engkau ingin mengajarkan para polis supaya berintegriti, supaya mendapatkan syahid? Saya hanya menyampaikan ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah, fatwa para ulama. Boleh jadi yang mendengar itu lebih alim, boleh jadi yang mendengar tazkirah, yang menyebut itu siapa? Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rubba sami'in aw'a. Berapa banyak orang yang mendengar lebih paham, lebih mengerti daripada yang menyampaikan. Boleh jadi hari ini saya yang paling tinggi, saya sangka tadi saya akan tegak berdiri, saya sangka kedua saya akan duduk, rupanya paling tinggi. Rasa-rasanya saya yang paling tinggi sekarang ini. Tapi tinggi di dunia, innallaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah tak melihat bentuk tubuh, wala ila suwarikum, Allah tak melihat rupa wajah, walakin yanzuru ila qulubikum, yang dipandang Allah adalah hati kamu. Boleh jadi dia bukan ustaz, bukan PhD, bukan profesor, hanya seorang hamba Allah yang biasa, tapi karena hatinya bersih, hatinya tulus karena Allah. Itulah yang pertama kali, yang paling penting adalah innamal a'malu binniyat. Menjadi polis yang berintegriti, maka negeri akan aman, damai. Maka syarat yang pertama adalah niat. Nabi SAW sebelum hijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah, yang pertama kali dia katakan, innamal a'malu binniyat, segala amal ini dengan niat. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, orang hanya akan mendapatkan amalnya sesuai kerana niatnya. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, sesiapa yang hijrah pindah ke Makkah, ke Madinah hanya kerana Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, maka yang dia dapatkan pun apa yang dijanjikan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, siapa yang hijrah pindah ke Madinah hanya kerana ingin mendapatkan dunia, ingin berniaga, sebab orang Makkah peniaga, orang Madinah petani. Kalau berniaga di kampung orang bertani, insya Allah untungnya banyak, karena persaingan tak banyak. Awil mur'atin yankihuha, atau dia hijrah dari kota Makkah ke Madinah hanya ingin menikahi perempuan. Rupanya Nabi tahu, dibagi tahu oleh Jibril alaihissalam, hai Muhammad, ada di antara pasukan engkau ini yang ingin pindah ke Madinah bukan kerana hijrah kerana Allah dan kerana engkau, tapi kerana ingin menikahi seorang perempuan cantik bernama Ummu Qais. Maka disebutlah dia muhajir Ummu Qais, hijrah kerana ingin menikahi Ummu Qais. Mudah-mudahan tak ada polis yang masuk polis sebab nak nikah. Mana tahu ada, dia nak menikahi perempuan, kata si perempuan, kata mertua, kata bakal mertua dia, kata bapa si perempuan, kamu boleh menikahi anak saya bila kamu polis, bila tak polis jangan datang kemari. Lalu kemudian dia masuk polis sebab hanya kerana nikah. Nikahnya dapat, istrinya dapat, anaknya dapat, tapi ridha Allah subhanahu wa ta'ala belum tentu dapat. Sedangkan yang kita cari dalam hidup ini adalah bangkit bangun pagi daripada tidur, kita buka mata, yang pertama kali kita katakan, kita sampaikan, kita lafazkan di mulut kita adalah raditu billahi rabba wa bil islami dina.